Bore da pawb a chroeso cynnes iawn i'n gwasanaeth y bore yma. Just rhai hysbys yn y cefn. Gwasanaeth diw a dysgwyr. Mae gennym ni wasanaeth ar 7 o Fehefin, felly dydd Llun ar ôl nesaf. Ac bydd y gwasanaeth am hanner awr wedi 12, a jyst bydd y gwasanaeth byr. Bydd Esgob David yn arwain y gwasanaeth, ac mae o wedi dweud bod o'n mynd i siarad yn araf a gobeithio yn glir, meddwl o. Ac byddai'n pregethu neu rhywun arall, os dwi'n lwcus. Ac dwi'n meddwl mae Sam yn arwain y gweddiau hefyd. Felly, dysgwyr i gyd yn arwain y gwasanaeth i bobl sy'n dysgu a pobl arall hefyd. Dewch os da chi'n Cymru Cymraeg, byddai'n neis i gael sgwrs ar ôl y gwasanaeth a chroeso i bawb. Canon Secundus, da chi'n medru darllen am y Canon Secundus, Alex Mays, ac yr ordination wrth gwrs rhywbeth pwysig iawn yn ein bywyd fel cydeilan. O, oce. O, mae yna pobl yn sal ac ar gwyliau, felly mae rhai pethau wedi newid. Diolch. Ac wrth gwrs, y peth pwysica ydy, mae gynnon ni bregethwr gwadd heddiw. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr at glywed Gareth yn pregethu y bore yma. A diolch yn fawr iawn, Gareth, am cyfieithu'r pregethu i pobl sydd ddim yn siarad Cymraeg. Mae'n defnyddiol iawn iddynt. A pob lwc, da chi ddim angen lwc, ond pob lwc. A diolch yn fawr hefyd. Felly, na i just troi at y darlleniad i pwy bynnag sy'n darllen y bore yma. Da ni'n meddwl am cael un taflen unwaith eto hefyd, achos mae'n mynd yn hynod iawn, dydy. Dyna ni. Dewch a ddolwn ac ymgrymwn, plygwn ein gliniau ger bron y sanctau ddyn a'n gwnaeth.
Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dewch a ddolwn y cymgrymwn. Plygwn ein gliniau ger bron y sanctaidd un a'n gwnaeth. Gan gynullydd allu Cymun Bendigaid gogoniant iddiw, yn baraton gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn naewni ein tad tregarog, wedi'n cynnal gan addwyn dy Iesu ein cyfaill, ac wrth weld ein bywydau o'r newydd yn llewyrch, yr ysbryd bywiol. Dad Nefel, yr ydym wedi pechu ar feddwl, gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a dylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edi farhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom. Maddeuau ni'r cwbl heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog ddiw adeg ar hawdd eich. Maddau chwi a chryddhau o bechod, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol. Amen. Gwediwn. Holl alluog a thregarog ddiw. Y daw o throdd di yn unig fod dy bobl ffyddlon yn dy wasanaethu'n gywir ac yn ganmoladwy. Caniatáu ni allu dy wasanaethu mor ffyddlon yn y bywyd hwn, fel na chollwn yn y diwedd fwynhad dy nefol a ddewidion, trwy heiddiant ein Iesu Grist ein gwaredwr. Amen. Darlleniad o lythyr at yr Hebreaid. Garedigion, nid ydych chwi wedi dod at ddim y gellu ei gyffwrdd, at dan sydd yn llosgi, at gafig a ffwyll a ffymestl, at floedd utgorn, a llef yn rhoi gychymyn nesu rai a'i chlawof ymbil am ei llyferu beidio.
am na allent ofef y gorchlamyn. Os bydd anifail hyd yn oed, y cyffwrdd a mynydd rhaid ei lybyfio. A chan mor ofnadwy oedd yr ologfa dywedodd Moses, y mae arnaf aswyd a chrandod. Ond at Faniseuon yr ydych chwi wedi dod, ac i ddinas y dyw byw, y gair salam nefol, ac at ffurfiannau o yngalion yn cadw gwyl, a chynulleidfa y rhai cyntafynedig sydd â'i henwau ysgrifenedig yn y nefoedd, ac at fyw barn o'r pawb, ac at ysbrodoedd y rhai cyfiawn sydd wedi eu peperio, ac at Iesu cyfryngo y cyfamod newydd, ac at waed y tainelli sydd yn llyfaru'n gryfach neu gwaed Abel. Gwyliwch beidio a gwrthod yr un sydd yn llyfaru, oherwydd osnas fi hangof a raif a wrthododd yr un oedd yn ei rybuddio ar y fea. Mwy o lawer ni bydd dianc i ni os byddwn yn troi o fi wrth yr un sy'n ei rybuddio o'r nefoedd. Lliwch ai'r bywyd un byd. Gras a thangnefydd a fo gyda chwi. Gwrandewch rhyfengol sanctaidd yn Ail Sant Luc. Bryd hynny, meddai un o'i gydwestion wrth Iesu, gwyn ei fyd pwy bynnag a gaeth gyfran yn y wledd yn hernas ddiw. Ond meddai ef wrtho, yr oedd dyn yn trefnu gwledd fawr, gwahoddodd lawer o bobl, ac anfonodd ei was ar awr o ledd i ddweud wrth y gwahoddedigion. Dewch, y mae popeth yn barod yn awr, ond dechreuodd pawb ymesgusodi yn unfryd. Meddai'r cyntaf wrtho, roedd wedi prynu cae, ac y mae'n rhaid i mi fynd allan i gael golwg arno, a wneud di fesgusodi, os gweli di'n dda. Meddai un arall, roedd wedi prynu 5 par o echen, ac roedd ar y ffordd i roi prawf arnynt, a wneud di fesgusodi, os gweli di'n dda. Ac meddai un arall, roedd newydd briodi, ac am hynny ni allaf ddod. Aeth y gwas at ei feistre a chroi gwybod iddo. Yna digiodd meistre y tŷ, ac meddai wrth ei was, dos allan ar unwaith e heolydd a strydoedd cefn y dref, a thyrdd a'r tlodion, a'r anafision, a'r dellion, a'r clofion i mewn yma. Pan ddwedodd y gwas, Mestre, y mae o'chymyn wedi ei gyflawni, ond y mae llew hyd, meddai ei feistre otho. Dos allan i'r ffyrdd ac i'r cloddiau, a mynd ganddynt hwy ddod i mewn, fel y llenwyr fy nhi. Oherwydd rwy'n dweud wrthych,
na chaiff dim un o rheini oedd wedi ei gwahodd brofi fy ngwledd. Dyma efengil ein gwaredo. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd, yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Dwi ddim yn meddwl y bydda'r Gareth Iwan oedd yn was allor yn Eglwys Abererch yn yr 80au yn coelio y bydda fo un diwrnod yn pregethu mewn eglwys gadeiriol. Mi oeddwn i yn mwynhau mynd i'r eglwys. Cofiwch, do gen i ddim dewis ond mynd, ond mi oeddwn i yn mwynhau. Mi oeddwn i'n hoff iawn o'r cymeriadau. John Clochydd oedd, fel mae'r enw'n awgrymu, yn canu'r gloch bob bore Sul. Hynny i fod o'n diodda o glywed cloch Last Daughters yn noson gynt yn aml iawn. Y gweinidog wedyn, Mr Donaldson neu Uncle Vicar fel oedden ni'n ei arw fo, yn cyrraedd rhyw hanner munud cyn y gwasanaeth mewn cot sheepskin anferth, yn rhithro i'r festri i robio, ond bob tro'n cymryd amser i baratoi hefo gweddi, dim ots pa mor hwyr oedd o. Yn debyg iawn i gynulleidfa'r gwasanaeth Cymraeg yn y Gadeirlan, mi oeddan ni'n griw bach, ond yn ffrindiau mawr. Ac mae gwisg goch cor y Gadeirlan yn gyfarwydd iawn i mi, achos dyna'n union o'n i'n ei wisgo fel gwas allor yn Abererch bob Sul am dwn i'n faint o flynyddoedd. Digon o flynyddoedd i fod wedi dysgu'r gwasanaeth ar yngho. Digon o flynyddoedd i wybod yn union lle bydda'r vicar yn ynganu bob gair o'r gwasanaeth. Digon o flynyddoedd i wybod lle bydda yna saib neu eiliad o ddistawrwydd. Digon o flynyddoedd i fedru cau yn llygu drwan a chofio'n union sut oedd o'n paratai'r allor yn torri'r bara, yn tywallt y gwyn. Ond mod i wedi clywed ac adrodd geiriau'r cymyn ganodd o weithiau, doeddwn i ddim ar y pryd yn meddwl llawer am ei ystyr nhw. Mae eglwys neu gapal wedi bod yn rhan o mywyd i byth ers hynny, yng Nghapal Rhos y Gad ac Ysgol Sul i'r plant neu yn y lle yma. Yn fy geiniau, mi oedd gwisgo siwt a mynd i'r eglwys yn golygu dathlu, priodas ffrind i mi neu manon fel arfer. Mi oedden nhw'n achlysuron hapus wrth gwrs, ond dwi'n siŵr ar y pryd mae rhywbeth i ista drwyddo fo cyn y parti oedd y gwasanaeth i lot ohono ni. Yn y 30au dyma gyfnod mynd i fedyddio'r plant, ac mor gwbl ddiffiant oedd y geiriau a'r llw, mae o hefyd yn wir deud, dwi'n siŵr, mae poeni fod y vicar am wneud i'r babi grio neu edrych ymlaen at gael dathlu wedyn oedd yn mynd ar rhywfaint o'n sylw ni. Dwi'n 47 erbyn hyn, anodd coelio dwi'n gwybod, a dyddiau priodasa wedi hen fynd. Yn anffodus, tu hwnt i wasanaetha'r Gadeirlan bob wythnos, y rheswm penna am fynd i eglwys neu gapal y dyddiau yma ydy i fynd i angladd. A dyma pryd mae ystyr y geiriau wir yn dod yn bwysig. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Mae profedigaeth yma yng Nghymru fach yn dod â threfn a gorchwyl i'n cadw ni dros y cyfnod. Maen nhw wedi adeiladu dros ganrifoedd i ddod â chysur, i gadw rhywun yn brysur, i'n cadw ni fynd. Mae'r gweinidog yn ymweld a'r trefnydd angladda. Mae yna ffrindiau'n galw a phaneidiau i'w gwneud a chacan neu fara brith i'w rannu. Mae yna bethau i'w trefnu. Ac wedyn y gwasanaeth ei hun sy'n gorfodi emosiwn, yn gwneud yn siŵr yn bod ni'n sylweddalu mawredd beth sydd wedi digwydd. Mae yna emyna'n dod â dagra, teyrngeda yn yn atgoffa ni o'r hyn a gafwyd.
Mae yna ddarlleniadau, neu gerddi, neu salma, ac mi ydan ni'n crefu ar Dduw yn yr eiliad hwnnw o gariad mwyaf dwys. Mi ddaw y te wedyn ar hel atgofion, y straeon am y dyddiau da, a chwmni teulu a ffrindiau. Am eiliad, mae'r ystrydeb am ddathlu bywyd yn teimlo'n wir. Mae yna strwythyr yn cael ni drwy y diwrnod mwyaf trist, canllaw i wiro arno fo yn ystod y profiadau mwyaf anodd. Ond be ddaw wedyn? Unwaith mae'r prysurdeb wedi bod o dos na ddim byd arall i'w drefnu. Unwaith mae'r seremonia wedi bod a cloch y drws wedi tawelu. Be ddaw wedyn? Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Wrth i ni ddod drwy'r drws heddiw, un o'r pethau cyntaf gwnaethon ni gyd oedd codi trefn y gwasanaeth, y taflenni. Mae o yn wahanol i'r capel, mwy neu lai yr un peth bob wsnos. Mae yna drefn i bethau yn yr eglwys, a dydy'r geiriau ddim mor wahanol i'r rhai roeddwn ni medru adrodd ar yngho yr holl flynyddoedd yn ôl. Mi ydan ni'n cyffesu'n pechoda. Yn yr eiliad yna, mi ydan ni'n cael yn gorfodi i gyfadda neu ystyried neu sylweddoli beth sy'n dod rhyngtho ni a Duw. Mae hon weithiau'n teimlo yr eiliad bwysicau mi yn yr holl wasanaeth. Dwi bron fel taswn ni'n cael y caniatâd i agosau at Dduw gweitha popeth. Mi ddaw'r bregath wedyn yn gwthio ni ystyried, ddefnyddio'n dys gan doethineb i ddod o hyd i ystyr yn y geiriau da ni'n ei hadrodd a'i darllen. Mi fyddwn ni'n gweddio, ac mi gawn ni'n cyflyru i feddwl nid amdano ni'n hunan, ond am bobl eraill. Mi gawn ni'n amser i gofio nad rhywbeth mewnblyg ddylai ffydd fod, i fod o'n rhywbeth mor bersonol. Ac yma, yn y gadeirlan, mi gawn ni diolch i'r cor anhygoel yma, gerddoriaeth sy'n rhoi eiliadau o emosiwn pur a pherffaith, sy'n dyrchafu yn calonna ni fel na ddigwyddodd i mi erioed o'r blaen. Ac mae'r cyffesu sy'n bwysicau mi reit aml, y darn dwi'n ei fwynhau fwyaf ydy rhannu'r tangnefedd. Gras a tangnefedd sydd hefo ni. A dros y blynyddoedd dwytha, mi ydw i wir wedi teimlo hynny. Mi allai bron a chyrraedd jyst am ychydig eiliadau ryw le cyfrin sanctaidd sydd wrth gwrs yn amhosib i gyrraedd go iawn yn y byd yma. Ond mi allai bron a'i gyrraedd o. Mi allai ddychmygu fo. A dyma pam da ni gyd yma. Dyma lle mae'r cyfan yn arwain i ni deimlo am ychydig eiliadau neu funudau o leia, gras a thangnefedd sydd bron yn berffaith, sydd bron yn efolaeth. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Mi ddaw'r cymyn yn uchafbwynt wedyn, eiliad o undod ag agosatrwydd sy'n llawn arwyddocad ar ôl yr holl baratoi. Mi gawn ni'r gollyngdod a wedyn chydig funudau o gariad, teulu a ffrindiau dros banad. Ond be ddaw wedyn? Unwaith mae'r banad wedi yfad, y sgwrs wedi tawelu, da ni'n mynd drwy'r drysau coch ac allan am y ddinas a'n cartrefi, be ddaw wedyn? Rwan mod i gobeithio yn deall yn well be di ystyr y geiriau da ni'n ei dweud a'i clywed ar fore Sul. Dwi'n sylweddoli fod gennym ni'r atab am be ddaw wedyn, y cyfarwyddiadau, y canllaw am be ddaw wedyn. Mae o'n yn dwylo ni ac ar yn gwefusa ni bob dydd Sul. Os ydyn ni'n ymwybodol o'n beia bob dydd, yn cyffesu, yn pechoda bob dydd os liciwch chi, os fyddwn ni'n fwy hunan ymwybodol bob dydd, siawns na fyddwn ni hefyd yn bobl well. Profwch eich hunan, archwiliwch eich hunan ydy geiriau Corinthiaid am y cymyn, ac mi fedrwn ni gyd wneud hynny bob dydd. Mi fedrwn ni ddefnyddio'n doethineb a'n dysg i wneud penderfyniadau yn ôl yn dehongliad ni o beth sy'n gyfiawn,
Nid glynu ddarlleniad llythrenol anachronistaidd o'r Beibl, ond yn gwneud beth sy'n iawn ac yn llawn cariad yn ôl yn gwerthoedd Cristnogol ni heddiw. Mi allwn ni feddwl am eraill a chynnig cymorth a chysur fel yr ydyn ni pan da ni'n gweddio. Mi allwn ni fod yn ddiolchgar am yr hyn sydd ganddo ni. A drwy wneud hynny, be dda wedyn gobeithio, fydd eiliadau o ras a thangnefedd yn bywyda ni. Be dda wedyn, fydd eiliadau o ras a thangnefedd a chysur, nid yn unig yn yr adegau mwyaf anodd, nid yn unig pan da ni dan y tor hyfeddol yma, ond yn bywyda bob dydd. Be dda wedyn fydd y sylweddoliad yn bod ni wir yn medru bod yn agosach at Dduw nag ato ni'n hunan. Megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Amen. Ar y cyd, gadewch i ni gadarnhau ein ffydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn i'w dad, a greodd opeth sydd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei fab Iesu Grist, a brynodd yn ôl rhyw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn ei ysbryd glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Dad, Mab ac ysbryd glân. Amen. Gyda'n holl galon a'n holl feddwl, gweddiwn ar Dduw. Gadewch i ni weddio yng ngrym yr ysbryd glân ffynhonnell iachad a gras. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dyro i'r eglwys ras i fod yn ddigyfnewid wrth gyflawni ei holl ddyleswyddau gan gadw ei golwg bob amser ac ar alwad fwy sydd y tu draw i'r byd hwn. Iacha ein chaniadau a gwna hi'n un mewn cariad, fel na all unrhyw ddrwg ddod i mewn iddi. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Tydi sy'n llywodraethu pawb, tyrd at llywodraethwyr y byd hwn, ac gwnaedd yn sylweddoli mae i ti yn unig a mae yn atebol. Dyrau bawb sydd yn ceisio daioni diddoliaeth, ewyllus a phwrpas cyffredin, i'w galluogi i gydweithio'n rhydd. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bydd yn agos at ein teuluoedd, gan iachau'r amheuan i'r gwrthdaro a alldarfu arnom. Dysg ni i wybod hefyd fod pawb yn aelodau o'n teulu ni am ei bod yn eiddo i ti. O Dduw yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Trigar ha wrth yr rhai sydd wedi colli ei gallu i'w sefyll ymosiadau drygioni. Bendithia a nertha'r rhai sydd yn gweithio i leddfu ei dioddefaint. Cymysa ac amddiffyn yr rhai sy'n bwrw llan gythreiliad a'r rhai sy'n iachau'r corff a'i meddwl. Fe gofiwn am y claf, Dimitro Svetlana Bogdan, Nita Edwards, Rhian Wyn, Josie, Abin, Alex, Jinesh, John Watkin-Jones, Helen Lincoln, Bill Lovelock ac Anne Parry.
O Dduw yn dy drigarodd, gwrando ein gweddi. Fel y codwyd Iesu ddiwrth y meirw, felly dyro atgyfodiad a bywyd newydd i'r rhai sydd wedi marw, gan ymddired ynddo ef. Fe gofiwn heddiw am Josephine Danel, Gary Barr, Behif i'r cael Mancan, Omanchi a Gabaji, a phawb ei gwyl goffa yr wythnos hon. Gorffwys tragwyddol dyro iddynt o Dduw, a llywyrched goleini gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd a chyfodi mewn cygoniant. Gweddiwn drwy Gris sydd yn ein iachau ac yn ein nerthu i fod yn bobl iddo ef. Dad Trigarog, derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Deuwn i'r fangre hon a'r bara sy'n gynhaliaeth. Deuwn i'r fangre hon a'r gwin sy'n mwyneiddio. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dyrchefwch eich calonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir, ein dyletswydd a'n llawenydd, bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a byddfiwiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gan mai ef yw ein harchoffeiriad mawr, a'n rhyddhaodd o'n pechodau, ac yn gwnaeth yn offeiriadaeth frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n tad. Felly, gyda llyr angylion a holl gwmpeni'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw ac ymuno â hwy yn ei hemyn di-derfyn o fawl.
Pob moliant a diolch i ti, y gwir a'r bywiol ddiw, crewr pob peth, rhoddwr bywyd, lluniais ni ar dy ddelw dy hun, ond ar ydym ni wedi difwyno'r ddelw honno, a syrthio'n brin o thogoniant. Rhoddwn ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe'i hildiais di farwolaeth, fel y cair byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y boi ni fyw yn ddoef ac yntau yn omninau. Sancteiddia a thysbryd, y bara hwn a'r gwyn hwn, dyroddion i ni, fel y bont i ni yn gorff a gwaed yn iachawdwr Iesu Grist. Yn os y brydychwyd ef cymerodd fara, ac wedi rhoi diolch, fe'i torodd a'i roi i'w ddisgyblion gan ddweud, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff a roddir drosoch. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd ar ôl swper cymerodd y cwpan, ac wedi rhoi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud, yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywelldir drosoch a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro ar yfwch ef, cof amdanaf. Cyhoeddwn ddirgeledd y ffydd. Bu farw Crist, atgyfododd Crist, daw Crist mewn gogoniant. Fel y gorchmynodd ef i ni, o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist, dy fab, gan gyhoeddi farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant, deuwn ar bara hwn a'r cwpan hwn i ti, derbyn ein haberth o ddiolch a moliant. Adfer ac adfywiad y holl bobl, adnewydda ni a phawb y gweddion trostynt, a thras a ddfendith nefol, a derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint i'r llawenydd di derfyn hwnnw, a ddawyd i ni gan dy fab ein harglwydd Iesu Grist. Trwy ddwef, gydag ef, ynddoef, yn undod yr ysbryd glân, ei ddod ti dad holl a lluog, yw'r holl anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dain, deled dy dernas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beladdiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddauwn ni nau ein dyledwyr, ac na carwain ni brofedigaeth, deith yr gwared ni'r rhag drwg. Canis eiddo ti o'r dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe'n cysegrir a thysbryd yn un corff, fel na fyddwn wasgaredig mwyach, ond yn deulu ar dy lun, a'r agos atrwydd yn rhodd y dangnefedd. Tangnefedd y bythol ddiw a fo gyda chwi bob amser. Gadw dir hanner Crist. Rhan yn arwydd o dangnefedd.
Iesu yw oen Duw sy'n dwy'n ymaith bechod e'r byd. Gwyneu byd yr rhai a elwyr i'w swper. Waredwr nid dwyf yn deilwng i dderbyn, ond dywed y gair a chafu a chau.
Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Bydded i gariad Crist Iesu, eich dwy'n at o'i hun, bydded i'w rym eich cynnal yn ei wasanaeth, a'i orfoledd lenwi'ch calon, a bendith Duw holl a lluog, y tad, y mab a'r ysbryd glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Awn ymaith mewn tangnefedd. Yn enw Crist. Amen.